Kardom don marli. Pini aphrangsi neli pachini alamthe abang ke lapenlo, neli ning dukpik asonlo. Athema neli account abang nangpahackdet pen ajok, penang an kasiksak dolo. Athema halabangso neli account Facebook, pini pen an nithom niphli lo ho, labangso account kehack. Si badu sitame lapuson ke vivedet nangji apotlo. Athema bang account, bang content lahai ke chonghudundedet asonsi akeme. Athema ko-an ne neli sitame chepeduklo, lahai video kebonai thap sitame ko-an ne chepeduklo, me pu sitame, heno pu sitame, neli sitame penang an chepeduklo. Tame chepedukdet pen aphi athe kecholongji apor abang, non abang ke neli account abang nangpahack pidetlo, lapen labangso account ke neli use nodaklo, dam nodaklo, lasi neli ning dukpiklo, lasi badu sitame lapuson ke keklem abang aling sitame labangso account neliphan nangchepithuji aphan chiningrilo, kanghon pen. Nanglitum methang chepeduk pen lahai keklem abang sitame, athema neli sitame ko-an ne chepeduk, ko-an ne duk chepaduk pensi neli tame lahai klemlo. Si labangso account nanglitum nangpahack pipedet asonte mesenji pusi neli ahin pen nangtumphan chiningrilo. Badu amonit le lapuson klem abang sitame, nangliphan chiningrilo, lasi labangso account puthot nangchepithuji aphansi neli ahin pen nangchiningrilo. Lasi lapuson keklem abang ke chokche pusi neli ahin pen jongdamlo. Lapen mo aphi sitame anut kaprek aphan sitame lapuson ke klemkledet si keme pusi neli ahin pen sitame chiningrilo. Lasi neli account non hackdetlo, lasi non labangso account, a Facebook account ke non hackdetlo, si non aphi kepost an abang ke lake neli kali, lasi kaheno video le post pu sitame, ajat le post pu sitame, non aphi patumi dik isi pen an abang ke neli labangso account henodaklo, lasi pini pen ahopta ateng anlo, lasi labangso pen aphi kepost an abang ke lake neli kali pusi neli ahin pen nanglitum aphan labangso YouTube ahin pen lapen Facebook ahin pen neli nanglitum aphan pachinilo. Lasi labangso account abang neliphan komat aning kelangno lone, neliphan labangso account nangpahack pidetlo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan kepachini dam alamthe ke lapu-an lo. Kardom.